Helo bawb, Tanwen sy ma, un o gyflwyno'r tywydd ar S4C, a fi ma i ateb rhai o'r cwestiynau chi wedi danfon i fi gyda Lush Cymru. Felly'r cwestiwn cyntaf yw, lle yw dy hoff le yn y byd i drafeilio, lle hoffet ti fynd yn y dyfodol? Wel, fy hoff le yn y byd i gyd yw Mallorca, Ynys Mallorca yn Sbaen. Fi wrth fy modd gyda'r ynys, mae'r bobl mor gyfeillgar, mae wastod mor dwym na yn yr haf, ond ddim yn rhy dwym, a mae'r bwyd mor flasus. O'n i'n lwcus iawn ges i fynd llynedd, a fi gobeithio croesi bysedd bod fi'n mynd to leni. Fi eto yn lwcus iawn i weid bod fi yn mynd, yr un o'r llefydd byswn i'n licio mynd i yw Gwlad Thai, a fi'n lwcus iawn achos fi yn mynd mis nesa am 5 diwrnod. Felly wir yn edrych ymlaen, fi byth wedi bod ar awyren, fi'n credu bod e'n cymryd o beth fel 14 awr i fynd i Gwlad Thai, a fi byth wedi bod ar awyren yn gymaint â ni. Felly croesi bysedd fydd yn oce, ond fi wir yn edrych ymlaen methu aros. Wel, mae'r cwestiwn yma yn hawdd, achos fi'n meddwl bod fi wedi gweud y frawddeg yma drosodd yn y blynyddoedd diwetha, ond bod popeth yn digwydd am reswm. Fi'n meddwl, pan o'n i'n ifanc, o'n i ddim yn ennill rhywbeth, neu o'n i ddim wedi cael y swydd o'n i moyn, ond mae wastod rhywbeth gwell ar y gwell, a mae'na reswm bod fi ddim wedi cael y swydd, neu ddim wedi ennill y gystadleuaeth na. Fi wrth fy modd yn cyflwyno'r tywydd, fi'n meddwl, chi byth yn gallu dychmygu bod rhywun yn gwylio'r teledu ac yn gwylio chi'n cyflwyno'r tywydd, achos chi mond yn siarad mewn i gamra, felly fi byth yn gallu dychmygu bod fi'n siarad i gymaint o bobl. Sdim stori ddoniol dy fi, ond fi yn mynd mor nerfus yn cyflwyno'r tywydd, allwch chi ddim dychmygu pa mor nerfus fi'n mynd, yn enwedig ar gyfer yr un byw. Felly mae 7 bulletin bob dydd. Mae rhan fwyaf ohonyn nhw ni'n pre-recordo, ond wedyn mae yna 1 am 5 munud i 8 y nos sydd yn fyw. Wel, mae'r un yma allai ddim bita 2 awr cyn y bulletin, achos bod fi'n mynd mor nerfus a fi'n meddwl bod fi'n mynd i fod yn dost ar y set. Mae fe jyst yn dimlad hollol wahanol. Fi'n cofio pan nes i ddechrau, ni byth wedi dychmygu bod fi yn cyflwyno'r tywydd, a nawr bo fi. A fi jyst yn mynd mor nerfus. Fi wedi bod yn neud yn nawr yn byti flwyddyn, a fi still yn timlo yr un peth. Ond falle bod bach o nerfs wastod yn beth da. Wel, nes i astudio hanes, Ffrangeg, cerddoriaeth a addysg grefyddol lefel A. Wedyn nes i'r brifysgol i wneud hanes ffasiwn, achos na beth o'n i moyn astudio, o'n i wrth fy modd gyda ffasiwn, a fi'n meddwl pwy sydd ddim yn licio ffasiwn pam ni'n iau, neu hyd yn oed nawr fi wrth fy modd gyda ffasiwn. A wedyn nath Covid ddigwydd, so es i nôl i Gaerdydd i fyw gyda mam a dad am 2 flynedd, a es i i'r brifysgol yn Caerdydd i wneud yng ngradd meistr yn newyddiaduraeth darlledu, sef newyddion a tywydd ac ati. A wedyn o'n i'n lwcus iawn pan o'n i bron a benni y cwrs, dath y swydd lan gyda S4C fel cyflwyno'r tywydd, ac es i amdano fe, a o'n i'n methu credu'r peth, ges i'r swydd, a fi wrth fy modd yn cyflwyno'r tywydd, a wedi joio fe ers y diwrnod cyntaf. Wel, ni mis Ebrill ar hyn o bryd, a ni bron yn hymor yr haf, sef fy hoff dymor i yn y flwyddyn. Fi wrth fy modd gyda'r haul, gyda tywydd poeth, mynd ar wyliau, felly edrych mlaen am yr haf yw'r peth nesaf i fi, ond hefyd mae Steddfod yr Urdd yn dod lan, a fi newydd gael gwybod byddai yn Steddfod yr Urdd yn cyflwyno'r tywydd, a fi wir yn edrych mlaen, achos mond cwpl o flynyddoedd yn ôl o'n i na yn cystadlu yn y côr neu yn yr 19 awyren, felly fi wir yn edrych mlaen i gael bod yn rhan o'r Steddfod gyda'r plant i gyd a gyda tîm tywydd. Diolch Lush Cymru a'r darllenwyr i gyd am ofyn y cwestiynau ac am ofyn i fi wneud y cyfweliad yma. Edrych mlaen am Steddfod yr Urdd, dewch draw i weid helo. Ta-ra!